isinina tumatepe itau lalu kiri pang Allah Ta'ala ri pegai onrong aja na komi masigi eme tauki aja na rekomem kami tau mitaki na to mitau tauki ri pegai onrong Taina palimak kada pang Allah Ta'ala wal tanzur nafsum ma qaddamat ligadin wattaqullah. Taroi pada napikir isi, taroi pada nareke-rekeng magani pakkasiwiyatta, magani sempajatta, angka naga nilaina, angka naga barakakna, nalawaini ga sempajatta pugawi sirin nagau gau tesitin aja lori pada tarupatau tanha anil fasai wal mungkar. Ayana melo mencaji bahang renungang serekua mengi setiap kali kita melaksanakan ibadah khususnya salat wilawiri pengalan ta'ala maka da epang makomi robateku papole kemampuan saya sebagai manusia biasa nekia wilawiri di puang tawereka barakakna tawereka nilai tajanna sempajakku sebagian ini umat selenge mas sempajang pupu alindoe pusu putue naikia lam yarihal jannah dene maui baunna suruga. Sebagai nasan rekruta Imam Syafi'i ia romas sempajan sebahagian narek komak bereselengi de naptiwi bereselen nalori kantoroe de natiwi bereselen nalori jama-jamanna de natiwi bereselen nalori pasae ayana namalat napasang Imam Syafi'i khususna ini sempajatta lega sampajanna amenge ia morba malat ya katani masa assalamu alaikum iko sininna angkae irijanna masige letu enrekang insyaallah dena nu bajamu koyak mani iko sinina angkai ilotanna masige letu batu-batu letu pega insyaallah dena na capu karirmu insyaallah dena na lenyak motoroe dena na lenyak gabamu ayana malat dari lau setiap kali kita melaksanakan salat aja nai salai onrot tanare kode gaga baraka na wiriki pangala taala ngelori jama-jamange insyaallah amangi Indonesia seandainya nak katani masa manangi koruptore beresalana insyaallah dena capu di Indonesia na iya kia magai depi gaga baraka na sempajange depi gaga nilaina sempajange iya tonai di simatari lori pangalatala aja na pusu bawang alin roe ajak nepusu bawang aji kacing nekia lam yarihal jannah de ne mau bauna suruga ayana malada wang tanzur nafsu ma qaddamat ligadim aga mailo napas sadiangi alena untuk baja ayana tuidi selenge ya katani masa maka denareko angka saisanna di selenge mate silalona pole mat tasbih boleh mengikuti tasbih kisengkang atau di tempat lain lisu bolana mangero mate ajak tak kada mate mendadak ajak dene lorangnya gamata tulipo mate mendadak dene lorangnya gamata ipau mate na cidda yemi tu na cidda tau de gaga bere jamakna yemi tu tau cidda tau de gaga sempajanna
yami tu ichi datau de egaga amala madecena yakko bansana patasbena sidrap metana nasadia kurang lebih ini patataung tasbiri sidrap metana yolona pa yaro bakang si ajikku yang mana pamulai mas sempaja pitu tahun jauh-jauh sebelumnya kita sudah siap pada nareko lauki umrah telung pula melota lau umrah nasuruh memeni terpele lo prepare mala paspor bahkan hari ini kopor bahkan ma biasa pura memen istirai kawajue na telung pulang iya ko pas sempajang iya na denre aga dasana maka dai ini pas sempajang pura kita kabereram inna sholati majapku sempajaku wa nusuki wa mahyaya atutungaku amatengaku lillahi ta'ala degaga unroi serakai sengadina pengalatala iya kotanya apa sempajang aga na pau kudegaga bereja mana degaga hubungan daripada narupa tahu namun siaga etana irawa ko rumah sakit nenek malomo ina pamate termasuk matui ici dasanna itu maka ina sabak degaga kesempatan riwereng ri pangalatala pogau deceng aja di kue di pas sempajange dene lorengi agamata dene lorengi aga sana bitta tuli pau mate mandadae nasaba yami tu mate mandada tau iya de egaga kesiapanna asinina tu melebi kong ke hadir aya naro nangka narampe andre guruta denre ayak yar tu makar pengalatala se di ayak denre ibaca rilalana surah Ibrahim yewe surah Ibrahim maka sisa lat dai di umat selenge tuli ya pala-pala maka dai pengalatala di sidi ayat denre Rabbana liyuqimus salata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats thamarati la'allahum yashkurun yewe ayat yewe riwerengi parenta Nabi Ibrahim maka dae Ibrahim aja namu tuli monro pangkajene aja namu tuli monro Mekah salaiwi tanah Mekah serekwa mengi lolongeko aspirasi baru lolongeko ide baru nareko jokka ko aja di mancaji tu ini agak sana agurung salenge maka situ tilo jokka mitero sejarah ia angke pura kejadian riolota sereko mangi mancaji wi pagasana wadingi si mata menceng pulana tepat ta siru pil ardi panduru kaifa kana akibatul mukadzibin sinna teman jadi maka dari Ibrahim nareko muirenga pale pamparentas salaiwi tanah Makkah angkawe lauri di telu maka dari Ibrahim maka dari pengelatala aga yarmen lau Ibrahim maka dana morosedi alenga wija-wijaku sarekwam mengimaringangi napa pole dasenge sempajang jadi yano dende Rabbana liyuqimus salata jadi ini selenge punaye wija-wija mustiaro mancaji pendidikan pertama ajaran pertama yang perlu diajarkan oleh anak-anak kita yang hari itu natatongeng ya senge sempajang apa insya Allah nareko pas sempajang peni indo na patasebbe bapakna nareko jajiangnya anak abalalopo kode nama kesing na yakiasi balikena upana nambo na pas sabu-sabu indo na de na talinga pamaselopo na rekomelo mas sempajang ayana nasande gurta ididi anak ta sarekom mangina tatong sempajang agana sanabita mangkana lahu banatu salaseng nigi-nigi punai anak-anak makunrai telu paah sana tarbiyatahunna nana pakasing ini baca akoranna
napakasingi ni pakaian na nareko masui pole boleh maka sini sempajana maka sini karakterna ampe-ampena maka de nabita dakhalal jannah tamani suruga yaitu tomaton na itu anak-anak ayo tu kerong ka sahabat dua mi anak na tapana pendre langsung ya Rasulullah was nataini ya kedua mi anakku maka na ya maka dai nabita namo dua makunrai mo piara tamatok ko suruga angka sedi kwawana ganrangnya sedi mena tamakadai ya Rasulullah pawahida nareko sedemi magana ya maka damo iko sidi tamatok ko suruga jadi tambana ya wannewe sirinna siajikku manange sirinna tasbih manange agana melo tola tama suruga idi luleng kana makadai salah ko purai na sangki oto ematu telur ratu karu melo pasu maka tona dakhalal jannah jadi itu lebih keren jadi maka den re jadi yang keriwayat rampai maka dari tujuan sange wija-wija sebayar ini pacarame sama-sama na iya matotu ya ko bajai ta ceremo kalau singka ya mau pausi ya matotu papegi monro barue purani na jelaskan purani na nyatakan maka de agamamu suku ni yamani tulaing cara penyampaianna naikan ka pura urat tesi dihat desa maka da sedi tu tanda nareko mecawe ni kama lino namoro sedi dena makuran ni isapa dui halalae aki sengkang arapana makuran ni dui halala na pake tawe agasana mak balanca dui de mana menina na agasana manasa dui korupsi mani dui agama ni na pake tawe balanca sedi tanda macawe kama lino itu agap yang kedua makuran ni tawe dia sange sahabat tongat-tongeng ayami nawaki si bawa nareko macawe pemilu ayami nawaki si bawa nareko angka nakatai kemudian agap yang ketiga yang narito nareko mencaji palawak ni kiai ayasem lupa pada lancingnya macene pada gasingnya nakai pangalla taala baraka na itu pak di sing agama asinina tu lebih kongke hadir na yawita ini sebagai khusus naki belawa wajo yere poji tulima pak bek kacawe mapa mula mak bere seleng letu paja tulito mecawa dega ga isoroseng tu lebih kongke hadir kalau mak kadaya syekh kan umruhu siaga ni umrumu kan waladuhu siaga ni anakmu kan maluhu siaga ni orang paramu maka dari itu matoe umur kuna baru 15 tahun kesana orang paramuna agar orang parata siaga inapa telur ratu suku-suku dinar anakmu inapa sedi maka dayero tuma agasana kaloloe samana wita de salamanangye tak papi balita talue maka namagai maka manangka tahu na sengalene napa 15 tahun na duan rupa ni kanton minyak gosok menina basang anan ni puluh na tahun arwani puluh na tahun manang kena panasalnya 15 tahun salai maka dari yero tomatoa sadat taya ahma tongelada mosanya ahma 10 agasane yero muruku kurang lebih ni 80 tahun maka namagi pale maka dari ialang pahangi ahma yero ya umur kuima yang sebenarnya arwani puluh na tahun magi pale nang kempodaka 15 tahun maka dayero ya inapa 15 tahun tamaku kitasbih inapa 15 tahun masampajaku inapa 15 tahun pajana tulus apa peko ina masolat beri bolaku inapa 10 tahun aku mak juma inapa 10 tahun tamaku masigie iya na rawas maka day iya miro bawang wasang umuruku tua iro dende 15 tahun iro selesai wasam yaleku de woboto ayan orende nakal panglatana wan tanzur nafsu makat damat liga de wattakulab taroi pada pikir-pikirisi
taroi pada nanawanawai aga melo napasadenga lena untuk baja. Maka dasiro kalau lo mapale nang kata sangana tasedi nak kuma biasa mesti pacule anang maka dasadak taya ahma tomalad ahma yarona sang ya anakku memang anang nekia se di bawang wengau magina kata masakar ng anakna maka dayaro limay upanna namate denang kaweng kalinga bicara masu poleri su agasana timuna sangadinna anu majami mate na majana me menasa nabita na kumacawe kamalino ijajian ni puange anak-anak mani melo paparenta maka dari pengelatala memang kurang lebih sudah hampir 2000 tahun apa pengelatala patika kiri punai wija-wija maka dari wija-wijamu kasana waram paramu fitnah risesem innama amwalukum wa auladukum fitnah wija-wijamu waram-paramu pangkamu fitnah risesena rekode nama kasih bateta akasana binai siaga egana tau risengkang tu ulama masolang gara-gara wija-wijanna siaga egana tu perintah lengser jari jabatannya gara-gara wija-wijanna amwalukum wa auladukum fitnah asilina tu lebih karen jadi maka dasi akasana ro tu sabai magi pale nangka tasa cek de duita nak koisenge nulle de nagaga caulangi galutta kisidrap yare gacau ege agasana di Madinah maka memang ahma ia termasuk orang kaya nekia inapa yaro pura bang upasu sakena yaro sesae inapa rakena jadi yemi tu ya punai purai ipake lo mata sebe ipake lo mak berejama iya tu oto baru ikut tuli tarobama ngide majuma pakai lo majuma ipake lo mata sembe iya na tu matu sasikan maka dai memang de metonang kana ola ka lo mak berejama ayana sika-sika sina punai kendaraan anja na tuli tarobawang iya pane pake na kotolo botinge salai iya makasinge ipake lo masampaja subuh akitan rutedong ala rapana tu melebihi kong ke hadir agana senabita orang parangnya jadi ahsinu amwalakum bisakati bentengi waram paramu nasaba agana sakka asinina tu melebihkan siagapi di bajang capu nih jadi agapi yang kedua nih laudenre Ibrahim maka dari Rabbana liyuqimus salata inapa makana faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihin jadi yang kedua nih lau Ibrahim untuk salaiwi tanah Makkah wirengi nasang rupa tawe yamaneng mapoji wilauko Ibrahim ayana biasa na pake torilota kongka anakna makunrai cia taralah na jakkaiwi gare ko as-sujumai inapa na bacai Rabbana liyuqimus salata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihin warzuqhum minas samarati la'allahu yashkurun yamirode usa pendapa agan ako kangi sininna wilwa tak galek ko jakkai dena biangi nalariangi lokyawana ganranna masigi pangkajene nareko sujumai yanode sepahang pangkat rasa tiko genrang ada hubungan na genrang wilwa jadi hati-hati ki ya sengnya apa dua bicu ya apa dua bicu apalagi ku makadaki bicene dena bokkala bolong nawanne capui televisiku fuamuna tula bolong akadaki bicene tania pamasena pengelatala na bokkala bolong labo manang orang paraku insyaallah de panai pupuang la bolong jadi hati-hati ki sajiku belawa wajo maju tasbih tapi masih lengak mitai wita den reki ya kasana surah kabarat kudu salah wajo nomor apai pas sabu-sabuna ki Sulawesi Selatan ko se kudu usar tau siaga nomor 2 mi tapi nonno ni
desa kadani kalau merosek di tu lebih kung ke hadir jadi mega berejama mega to setang mega barbakana bitta makada pegi monro ka angkatiku tu Abu Jahil jadi pegi monro malab biaka sana mega berejama potitu mega agodaan na setange nasamagai nilau memori pong lata makade taruna iya tamaranaka nekia angka wello ko di 2000 aga nilau werenga umuruku silam pelino laomi mataralla ya regalo mas saing mas tahu apa kuburannya ceneri masih ge belawa ketelut kapi itu nasang talisen utundi genna ni tahu apa ayana tu setan mate agap yang kedua nilau Adam maka dai taruna tamaranaka nekia werenga kesempatan godai umat na Muhammad aga nasang aksana kia kurange maka dai as-siratal mustaqim akui lalam malampu melo ugoda umat na Muhammad ayana tuidi umat selenge nareko puraki takaberi harang mubah manang sinina persoalan siage tanah iya mah biasa iya biasa mulai nih kalau mak kuliah tak dana ikan Cina wajuku igora nak makada loki sapajaru nak kwa melo nak hasi poloso sapajaru di goruntu nasang coba-coba kare lo mak jenne lo tongka mak jenne upakasi jenne kwa sempajang dena rattai dinasiratal mustaqim tapang makada wasang roja rumus sapai angka kisin sunna kasoro matodoken ayela setang ye idi as-siratal mustaqim akila lam malampu mena kasana melo naojiki pengalatala nakasana pakatulu tuki kasana iblis kemudian magi dendre aga donna iyana donna na mega tau melo menre umrah nasaba donna Nabi Ibrahim makada werengi matu aga sana anak poku cucu saya supaya maka sana mau ina papore sengel menre di tanah Makkah jadi siajiku taruh ke Pak Guru mau medi biasa nerampaikan de guru sebab yakin nggak migalan dan itu panrita takut bukan main nareko wan niarabawan ni satu igana atau pura tingkaling acara mah aga na Pak Guru ki aga mata reko masih jaki melo mere Mekah nekia aja tendaftar makokwe ya ko kiwajo kode usala denre ki kantoro 20 pasit di tahun inapa menre te Mekah mendaftar 2013 jadi sikasi nako engka melo menre maka yaro anak tamako kwewe inapai kelas 6 ya naro idaftar insyaallah kopi tumatu S2 napa menre Mekah jadi itu melebih kan iya di dena Pak Guru bawa nih tungkat melo ki matindro atau apa ki age baca ibaca ke sana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar na jamin itu pakaan nama pada ninareko matawapai jadi aja tapai bongkak bangalewe toliu ya rega ibaca kul huwallahu ke 10 sidi jaminan na sanabita nigi tau mamalakan kul huwallahu ke 10 sidi pamatindra nomor sedi dena mate silalona dena mate mendadak. Kemudian yang kedua magai ia panamate itu dan rekomak barakai pura pinai tatinro Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aja masih tak ada kulhuwallah tepaletu capakna asinina tu malapin aja di dene Rabbana liuqimus salat paja'al afidatan minan nasi pancaji wirupa tahu sareko mangi mapoji wiri anakku Ismail ayana tuidi nato pada melomana menre di tanah Mekah iya ne donna asana Nabi Ibrahim dere kemudian terakhir akan asang maka dai usalaimo tanah Mekah naik nasang wereka yaro tanah Mekah na baraka aga baraka pada biasa iri tadi biasa la umrah yaro nareko letu kiri tanah Mekah nareko iritai tanah risesena di Pak Galunge de na cocok ton monro Mekah sebab aga melo itanang yase aga melo itanang agasane tanang naik na sabah donna nabita makadana de donna pengelatala dendre agasana pare launa Ibrahim makadana
papolengan isinin na buah-buah ya angka di seluruh dunia. Waktu kemarin 2012 maka daka iya na doan na Ibrahim magi nang kana pandre ki arae sokko pulubolo si bawa kalukulolo maka daka kalukulolo namo sidrap ka pailat tukoy ayana pat doangan na Nabi Ibrahim riwattu risurona melo nasalai tanah Makkah asinina tu malabih kailan terakhir melo ka paguru ki angka se di sahabat lawi Nabi ta poda makade surah pengalatala maka damagai yarona saya de kasih namelo si agasane si dapi balancaku yakong kana sauna subaja ide situ ga baja asang adi jadi maka Nabi ta coba-coba nasang mamalakang ita sebena malaikat jadi si semimatu upau iya de ena palai denen rek kelas pegi mondo meloi baca yawe nasan rek Nabi ta ripalawangan na bange si bawa kamu jadi al burung ngarekoloki masige aja tamele lo letu mak gosi letu ki mak baca-baca ngelorang ina bitta ibaca tasbihna malaikat aga na tasbihna malaikat maka dai bismillahirrahmanirrahim subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azimi astagfirullah si semi pau ayana nelorang andre gurta nabita tuli ibaca rekoloki masige ana sabana sanabita sedi bicara linokil rima sige se dito matu petakapa ilolongan riku buru ayana narekolattu kini masige tapamegaiwi baca angkorata tapamegaiwi tasabeta nasabak gora ku buru makada sininna anak pon Adam yabna Adam sininna anak pon Adam iya de panamate iya nanasang onrong kami namacika loangi ka nasabak pamegawi baca akoramu ayana tu malabing demine yang kalinga bicene yang kalinga nu lega kira-kira melalo ki ku buru jadi tu malabing karayana kasana mencari bahan aga kesimpulan makada ipamegawi aringarat dari pengalatala sarekwa mangi wadiki lolonga pamase na wadiki lolonga sapat nauliki pengalatala mati ya reka ada puda pungat pada ondronge di makadane ya ibadi sininna taku udkhul jannata bi ni'mati wallahu ma fi ilakum wa mitarik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.